Nir malä kɛ nhiam kä nasin kɔn tin ba Russia ba jɛ liŋ kä Nuer Online TV. Mi jɛ ram mi jadid, ŋut kɛn kɔn ruacɛ dan ban tok kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ kɛn kɔn ni tok. Dee jiök ni wä ji̱n, nyuak kɛ nasin kɔn tin nhɔk kɛ jɛn wä dee lɛr dee kɛn kɛ liŋ kä Nuer Online TV. Banɛ tin kɔn lat kɛ rut kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ kɛ liŋ kɛɛl kɛ lɛr kɔn in dee gɔw kɛ liɛŋ kɛ kui̱ ciɛŋkä kiɛ tin kɔn ti lat kɛ rut yɛn. Nhɔk ni wä ji̱n bi jɛ nyuak kɛ nasin kɔ̱kiɛn, kɛ bi yɛn lɛr in kɔn tin ba nɔŋ kä thuŋ nɛn ti nath bi yɛn a kulɛ mal a liŋ. Nir malä kɛ nhiam kɛn i̱ diaal kɔn ba ruac mɛ ba jɛ liŋ. Nyuakɛ kɛn i̱ tin kɔ̱kiɛn kɛ bi kɔn tin kɔn tin ŋuaŋ kɛ kɔn, kɔn i̱ tin kɔn i̱ la Nuɛri, bi kɔn kɛ cua liŋ a gɔaa. Ɛn mɛn ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ca lat ni ɣöö tëëkɛ rik ti ci rɔ̱diɛn la̱a̱th rɛy wec kä Gambela. Kä rik ti tɔ̱ kä rik tin kɔn ɛn banɛ ɛn kɛl kiɛ banɛ guic kɛl. Kä rik tin kɔn dee kɔn guic kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, dee ka cieŋ tin kɔn tin ci rɔ la̱a̱th. Ca lat ni ɣöö tëëkɛ riɛŋ mi ci tuɔɔk rɛy wec kä Pul Dɛŋ, gua̱a̱th dan tin Nuɛr tëëkɛ thi̱n. Kä ca lat ni ɣöö tëëkɛ riɛk kɛl bä mi ci tuɔɔk kä Itaŋ, kiɛ dee kɔ lar Pul Kɔrɛ. Wa tëë kiɛ Thar Pam tëë kut ɔk ti ca naŋ thi̱n, banɛ jɛ liŋ kɛɛl ɛ ruac ɛmɔni. Nhɔkä jɛn wä dee nyuak nasin kɔ̱kiɛn, kä nhɔkä ben wä ji̱n deri cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuer Online TV kɛ ɣöö deri subscribe, kiɛ deri jɛ nyuak bä kɛ nasin kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö bi kɔn lɛr in kɔn tin bi kɔn ka liŋ kɛ thuŋ nɛn ti naath, bi kɔn kɛ cua liŋ ni ciaŋ nɔ. Kɛ mɛn dan in ca lat gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ɣöö riwdan dɔ̱ŋ kui̱c kɛn tin kɔn lat kɛ rut in kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Dee kɔn rik ti̱ti̱, dee kɔn kɛ guic kɛɛl. Gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɣöö ca mɛn ti cuɔp kɛ rɛw, ca kɛ näk nɔ. Dɔ̱ŋ kɛn kɔn ŋa̱c ɛmɛ dan lɛ rɔɔdɛ, duŋni ɣöö ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat ni tin kɔn tin wi̱ni. Ɛn ɣöö ca Nuɛr ca kɛ kap ko̱r. Kä rɛy wec mi cɛ tuɔk ni ɣöö ca mɛn da̱ŋ rɛw ca kɛ näk ni tin kɔn in a ruac kɛ kɛ rɛy wec kä Pul Dɛŋ. Ɛ nyɔk, Thar Pam ca lat ɣöö ca ɣɔk ca kɛ pec nɔ. Ca ɣɔk ca kɛ pec ɛn gua̱th mi bɔ. Kɛ lɛr ti kɛ lɛr kɔn tuɔk rɛy wec kɛ Gambela kiɛ tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn. Gua̱th ɛmɛ, mɛn dee kɔn lat kiɛ mɛn dee kɔn kulɛ liŋ. Mɛn dia, mɛn dee lat. Dee ra ta̱a̱ dan dee raan dee rɔɔdɛ yiɛn kɛ jɛ rɛy wec kä Gambela. Kɛ ɣöö kɛn ti diaal a ti kɛ ti ci thuk kiɛ thilɛ kɛ cäŋ mi ba lar kɛ jɛ ni ɣöö bikɛ thuɔ̱k kɛ jɛ. Ala kɔn a guic ɛn ɣöö dee rik ti dee kɛ thuɔ̱k duŋni ɣöö ŋotdɛ thilɛ mi kɛp rɔɔdɛ cuɔ̱ŋ. Dee a duɔ̱ɔ̱p ɛ diɛn dee kɛ rɔ̱diɛn kap cuɔ̱ŋ kɛ jɛ ni mɔ bɛ tekɛ kɔn kɔn i̱ ti kɔn i̱ la Nuɛri. Kɛ ta̱a̱ kɔn mi ci kɔn ciaŋ in dee kɔn jakä ja tik rɛy wec kä Gambela kiɛ rɛy wec kä Ethiopia mi can rɔ̱diɛn kap buɔ̱m kiɛ can tekɛ mat kam ni kɔn. Dɔ̱ŋ dee kɔn rik tɔ̱tɔ̱ dee kɔn kap cuɔ̱ŋ. Kɛ kɔr pɛth ni in täämɛ ŋäc kɔn in ɣöö cɛ tekɛ rik ti ŋuan i̱ tuɔɔk ni kɛ gua̱a̱th dan ci na yiëth kɛ jɛ kä cɛ tekɛ ni ti ji̱ yiëë kiɛn cikɛ tɛth ni ɛn. Cɛ tekɛ bath ni ti ca pɛth dee duɔm ni ti ca naath ca kɛ muc kɛ buɔ̱ɔ̱r thi̱n, tekɛ thor biɛl ti ca naath ca kɛ näk thi̱n ti la Nuɛri. Kɛnɛ tɛr kɔn tuɔɔk rɛy wec kä Gambela ɛn täämɛ. Tin tuɔɔk ka̱n duɔ̱ɔ̱p dan bikɛ cuɔ̱ŋ a jɛ ka̱n ŋa̱c. Ko kɛn nɛy tin kɔn te Gambela lɛ kɛn a guic ɛ lo̱ dɔ̱ŋ dee kɛn mal dee kɛn nöŋ ŋot ɛ run bi mal bɛ wä tekɛ diw. Ɛn ɛmɔ go̱o̱rɛ guic mi gɔaa kiɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa mi dee jɛ guic kɛ jɛ ɛn ri kɔn tin la lan malä. Ɛnɔ. Ɛn ɣöö bi wec bɛ nyɔk loc rɛy rikni kɛ jɛn gua̱a̱th mi Gambela. Dee a bɛc mɛth kiɛ bɛc a mɛth. A mɛn dee kɔn kulɛ lat gua̱a̱th ɛmɛ dee Ramadan dee nyuɔ̱th kɔn ta̱a̱dan ɛn ti kɔn kɛ jɛ. Tëkdan cɛ bɛc kɔn i̱ ti kɔn la Nuɛri. Nɔmɔ kɛl mi banɛ ŋa̱c kɔn diaal. Ɛn tëk mi ɛ bɛc ɛŋu mi dee lɛl. La nath nyuur kɛɛl ba dup tin kɔn tin dee Nuɛri dee kɛ naŋ nhiam kɛ jɛ, ba kɛ lat. Duŋni ɣöö mi cin Nuɛri ci kɛn ɛ go̱r bikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl. Dɔ̱ŋ bi riɛk a tuɔɔk bikɛ gui̱n ro̱diɛn ɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn kɛn in kɔn tin tekɛ riɛk. Kiɛ bikɛ ro̱diɛn nyier kamnikiɛn. Ɛn nɔmɔ jakɛ do̱r Nuɛri kɛ ɣöö bɛ cuuc. Kä rik tin kɔn lar ruet kɛ Gambela kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ rik ti go̱r guic mi gɔaa. Kɛ duɔ̱p dan dee kap cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Naath diaal in kɔn tekɛ luaŋ tin tekɛ buɔ̱m go̱r kɛ nɔ dee kɛn rɔ mat, kä dee kɛn tɔ̱tɔ̱ dee kɛn kap cuɔ̱ŋ. Tekɛ ni ti ŋuan lo̱ŋ ti dɔ̱ŋ kui̱c kɛ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Ɛn ɣöö ciaŋ wee dee Gambɛla kuac kɛ jɛ dɔ̱ŋ la liŋ tin kɔn tin kua post kä social media. Ɛn ɣöö tëk bɛcɛ la thuɔ̱k dɔ̱ŋ te ram kɛl mi kɛn experience kiɛ kɛn nɛn. Tëk bɛcɛ. Duŋni ɣöö tëk mi bɛcɛ jɛ mi kɛn do̱r kɛn rɔɔdɛ kɔn kɛp jɛ la lar kɛ mɔn ɣöö tëk bɛcɛ. Mi ci do̱r mi rɔɔdɛ kɛp, ci na dee cuc. Dee tin diaal kɔn in cuɔc kɛ do̱r mɔ, dee kɛn kɛ rial kɛ. Nuäär ni ciaŋ la kɛn a duth jɔk kä lat diaal ci kɛ lät mal itin kɔn tin dee guic na. Ci kɛn ma la nhɔk ni wä bikɛ rut in mat kɛɛl. Mɛ mɔ bi lia̱a̱ bɛ ben kä kɛ kiɛ bi cuɔ̱c bɛ tuɔɔk kä kɛ. Duŋ mi la kä riɛn kɛp kɛ nhiam a bikɛ guic kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kɛ nhiam guic thil ram dee ka yɔ̱ŋ. Ɛn mɛ jak nuɛri kɛ ɣöö bi nuɛri bi kɛn ni ti thil luäŋ, kɛ ɣöö kɛn ba ka moc kɛ rik, kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ dee kɛ rik tɔ̱tɔ̱ dee kɛn kap cuɔ̱ŋ a jɛ. Duŋni ɣöö kɛ nyir yɛn kɛ rut in kam ni kiɛn ci kɛn tɔ̱tɔ̱ ci kɛn bi kap cuɔ̱ŋ. Kɛn tɔ̱tɔ̱ ni pa̱ny kɛn jak kɛ nuɛri kɛ ɣöö bikɛ duɔth jɔk. Ɛn mɛ jɛn dan dee kɔn nyuak kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛn lɛr diɛn dee kɔn lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi canɛ ŋa̱c ɛn ɣöö Gambɛla kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ riɛk dan te thi̱n. Ɛn walɛ cäŋ 11 kä pay 3 ruɔ̱n 2024 ca mɛn da̱ŋ rɛw ca kɛ näk kɛ ɣɔk ti ca pɛc Thar Pa̱a̱m kiɛ kɛ Itaŋ. Nɛy ti kuec kɛ Itaŋ, jiɛn wä kä Gambɛla kulɛ wä kä Larɛ kiɛ Kuäär Gäŋ. Ɛn gua̱a̱th mɔ bi Itaŋ bi jek kiɛ Thar Pa̱a̱m. Ɛ jɛn gua̱a̱th dan ca lat wä ca kɛ pɛc thi̱n. Pul Dɛŋ, kui̱ Itaŋ kui̱c mi ti Nuäär thi̱n. Thiäŋni kɛn kɛ bɛr ɛn gua̱a̱th mɔ kɛn ca kɛ mak. Jɛn gua̱a̱th dan ɛn wee mɛn da̱ŋ rɛw tɔw yiëëkiɛn wä kɛ tɛth niɛn thi̱n kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Go̱r jɛn wä riɛn nyuak nath kɔ̱kiɛn ɛn kɔn in kui̱c kɛ mi naan lɛr rɔɔdɛ. Ɛnɔ, ɛn mɛ jɛn lɛ dan dee kɔn in jɛn gua̱a̱th mɛ. Gua̱a̱th dan ca lat ɛn wä dee dredging dee jɛ lat. Mi nyuɔ̱n wä jɛn puɔ̱nydɛ ɛn yiër, dee pi̱w kɛ, dee tin kɔn tin pen jɛ wä bi pi̱w bikɛ jal. Kiɛ tin kɔn in jakä pi̱w kɛ wä bi nyɔc ba bi dee kä kap cuɔ̱ŋ. Ca ruac mi lat mi wä ci kuäär dan te rɛy wi̱c tämɛ ci nyaŋ cɛ gat mi tɔt mi tek run da̱ŋ dhieec cɛ jɛ naŋ kärɔɔdɛ, kä cɛ gat mɔ ca lat wä cɛ jɛ jor. Ca ku lat wä ciek kɛl rɛy wi̱c in wi̱ni mi cɔal Nyabol, kä media kiɛ social media na ca lat. Ca lat nɛnɛ ɛ jɛ ni nyaŋ mɔ dee jɛ kap cuɔ̱ŋ duɔ̱p dan dee kap cuɔ̱ŋ ɛ jɛ kiɛ dee jɛ kɛn gat dan cɛ naŋ ɛ jɛ ni tëëkɛ diit mi la ket kɛ jɛn nyaŋ mɔ. Kɛ ni mi kan kɛn nyaŋ tëë ni ti kɔn la ti pal kɛ nyaŋ ni wä kuothdiɛn. Nɛy tɔ̱ dee kɛn dɛl mi bo̱o̱ dee kɛn näk kiɛ dɛl mi ruam. Yɔ dee di̱t ɛmɔ dee jɛ kulɛ kɛt. Nɔmɔ kɛl mi cɛ lat ɛn ɣöö dee na nyuɔth gua̱a̱th dan ti gat ti thi̱n. Nɛmɛ